Aijja 16 tarík Novembor 2016 buidbaror hóbor. Muiru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Mongdor uttore Zing Halim mazé 14 tarík lóti góille dé militariye becá-becí lutfat gorér Rohingya ókkolóre. Mongdor uttore Londongor mazé 13 tarík lóti gorédde zulúm ehón foijjonto no home. Buzdongor elakar mazé yó Mog ókkolé ar hókumote hórkot goré Rohingya ókkolóre zulúm gorébar. Aijja arekbar cóñço zobilar mazé mosjid ekkán furai di félaiyé, ar Zammainnar mazé yó giyói dé hailla gór furai diyé, ar Wabekor mazé yó. Ehón zibá Kofi Annan aiccé komicon, híba Mongdor mazé aitó no dibálla kucíc gorér Bormar gobormone. Arkan Press Network News ottu hóboror húlasa. Mongdor uttore giyói dé 12 tarík lóti Borma gobormone ze fara ókkolor mazé oin dórai diyé ar Rohingya ókkolóre dorbodor gorí félaiyé, cóhid gorí félaiyé, ehón foijjonto fara híinor mazé militari ókkol góli góli baki asé dé gór ókkoló ar mosjid ókkoló, endilla madrasa ókkoló furai di féler. Aijja arekbar cóñço zobilor ziyán dhoóñr jama mosjid accíl, yíanoré yó oin dórai diyé. Giyói dé hailla arekbar Antoilla Zammainnar mazé aiyáre baki ze gór accíl híinor mazé oin dórai diyé. Héndilla ódode Hawarbil Wabekor mazé yó oin dórai diyé. Ehón ze Rohingya ókkol héçe accíl híin honnúa hoddúrot asé, ehón foijjonto lapata. Ar hoddúr manúic cóhid ói giyé goi, Borma gobormone hoddúr maincóre dóriyaré nigiyé goi, yíano aijjó ítara loi no fare, ziyánolla becá-becí perecanor mazé asé. Ehón ze manúic ókkol oinno mikká zaiyaré bilot ar oinno fara ókkolor mazé zaiyaré sahara loiyé, hítara becá-becí dukkór mazé asé dé yían zanaiyé. Ar hána fina loi ar thándar mousom zeçé fuain suain becá-becí duk far, yíanolla bóliyaré tamam duniyat asé dé Rohingya ókkolóre hóbor zanaiyé, ziyánolla ehón ze fara ókkolor mazé ítara sahara loiyé, fara híinor mazé yó becá-becí rat, honíkkottú kessú nái. Tou foijjonto ítarare ziín ehón furai diyaré gór bari namu nicán gorí félaiyé, ítarare becá-becí modot gorédde yían mozlum ókkolé zanar. Mogor añára din bar kulor decór mazé báiyain ókkol así, ar farailla ókkol así, íinottú ehónor woktór mazé tarár loiyaré becá-becí modot gorón ar tarár loiyaré kontrol rakón yían bicí zorurot óiye bóliyaré héçe bútottu asé dé manúic ókkolé zanaiyé. Mongdor uttore Zing Hali hoóde fara híanor mazé 14 taríkor lóti uggúa militari dhai goillé, zibá ehón foijjonto asé. Aró muúmikká ítara táibo bóliyaré Rohingya ókkolé becá-becí dhorar. Ze militari dhai goillé íbaye Rohingya ókkolor góror bútore góli góliyaré mal doulot ókkol lut gorí lizargói, saikel, solar, aró hoór soór cúna saindí maiyafuaindóttu dhahañthi gorí gorí lizargói. Endilla zodi aré no de dóile becá-becí maradára gorér. Uggúa maiyafua zibár nam Rocída, híbattú saikelor sabi maiggé, no de de híanolla bóliyaré becá-becí maradára goijjé. Endilla Doin farar mazé yó maiyafuain ókkolóre becá-becí attiyacár goijjé, maradára goijjé. Ehón endilla gorí mal doulot luçí lizargói de, muúmikká ítara aró zodi aré dui din endilla lizargói de óile, Rohingya ókkol ziín góror mazé háibolla sóru saman accíl, iín beggúlun ítara lizargói. Ar hás gorí soil fat bicí lizargói, ziyánolla Rohingya ókkolóre muúntu búka mari félaibálla bóliyaré Borma gobormonor cal yían fottí zonottú buzá foribó dé héen hoóiyaré zanaiyé. Mongdor uttore Londong Goingor hokkán farar mazé giyói dé 13 tarík lótiyaré militari oparecon goijjé dé éçe becá-becí zulúm goijjé. Kessú fuain ókkolóre gura gura guli mari mari félaiyé, ar benakusúr Rohingya hodúnoré dóriyaré lapata gorí félaiyé. Ar baki manúic ókkol honnúa hoddúrot asé yían aijjó foijjonto hoói no fare. Ar zetará asé hítara yó oinno oinno fara ókkolor mazé sahara loiyé, zeçé háiti lóti bicí dukkót dé yían zanaiyé. Ar dabai ocúd loi gura gura fuain ókkol ehón bicí duk far. Yíanolla bóli tamam duniyat asé dé Rohingya ókkolóre aró oinno oinno endilla organization ókkolóre hítaralla háibar raisen ar hás gorí dabai ókkolór intizam goríbolla bóliyaré dorhás goijjé. Ehón ze manúiccín dóri nigiyé gói ar guli mari mari félaiyé, iínor hísab foijjonto aijjó loi no fare. Aijja arekbar militari góliyaré endilla sairgán foijjonto gór báñgi félaiyé. Aijjó foijjonto zulúm no ruké, jari raikké, ziyánolla asé dé Rohingya ókkol becá-becí perecanot asé dé yíano zanaiyé. Ehón Búsdongor óuror sáidor mazé Thom Bazaror eleka ókkolor mazé giyói dé hailla lótiyaré Mog adde hókumotor hórkot ókkol becá-becí lorasora gorér, ziyánolla Ruáingga ókkol becá-becí dhorar. Giyóide háilla yó endila kessú nisottú but loiyaré militeri ókkol uor mikká uçér lamer, ar uoror sáidor mazé murar hañsar mazé Mog ókkol becá-becí hórkot gorér, ziyánolla Ruáingga ókkol becá-becí hóufot dhorot asé. Ítara antas gorédde ehón ze zaga ókkolor mazé honó hoijja fósad nái, honó mamela no, iínor mazé yó fósad ókkol aníyaré Ruáingga ókkolóre zulúm goríbo né bóli hoiyaré becá-becí hóuf goríyaré hóbor zanaiyé, ziyánolla tamám duniyat asé dé Ruáingga ókkolóre e cis iínottú keéngorí basi faribóu dé héndila hítarar hóborgiri loibollá bóliyaré hár woktór mazé zanaiyé. Arkanot asé dé Ruáingga ókkolór mamela hól goríbollá hoi NLD gormene zibá Kofi Annan komicon banaiyé ibá giyóide háilla Aikkafor mazé foóñiccé. Aikkafor mazé foóñiccé dé ottór mazé kessú Ruáingga ókkol loiyaré dol óiye, ar Mog komiuniti ókkol loi hókumot loiyó hotábattára hoiyé dé woktór mazé endila kessú Ruáingga ókkolé hotá hoódde héçe Ruáingga hísafe hotá hoiyé berar uggúa hítarar háñtzoinna komicon híbar bútore uggúa maiyafua zibá Mog nosólottú dé yián zana giyé, maiyafua íbaye Ruáingga alfaz estemal nogoríbollá hoiyé dé woktór mazé añára Ruáingga dé tolla Ruáingga hoóidde héen hoiyaré Ruáingga ókkolé ek awasor sáñte awas diyé. Yá baade janab ukil U Kyaw La Aung e cúndor goríyaré komicon híbaré buzái diyé. Aijja arekbar Meipungot zaibou dé yiáno zana giyé. Mongdur mazé aitó nodibálla Borma gormene becá-becí kucíc gorér. Mongdu ailé ítarar sikiuriti noloibóu bóliyaré gormene ítararé juab diyé. Ziyánolla ehón Mongdur uttore soledde gorédde zulúmoré ítara cúpai rakíbollá becá-becí kucíc gorér bóliyaré Ruáingga ókkolé becá-becí afsúsor sáñte zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, mumkin aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.